Halo. Halo, Bos. Awak nampak Freddy jo Tatak di kafe, Bos. Serius ang ko? Iyo, Bos. Jan batele-tele ang dak. Alah, pastian bana. Ang pastian bana dulu. Tak. Yo, Fred. Kalau manuruik ambo, rancak awak marantau. Kalau di kampuang ko jo nan awak adang, iduik awak model-model iko jo, ndak akan berkembang awak. Iyo, bana inyo, Bos. Ado maluncur ka situ kini. Jadi, Bos. Ndak betul doh, Fred. Masalahnyo kini ko, kalau awak pai marantau, Fred, ndak ado yang urang awak tuju atau kegiatan yang awak tuju di situ tu. Samo ajo sio-sio. Antah baitu, Fred. Bukan ndak ado yang awak tuju. Namonyo awak iduik di nagari urang. Yo, awak barusaho lah. Baa awak ka maju, awak ka sukses. Yo, awak di Minang ko, kok dapek laki-laki ko marantau, kan satu kebanggaan lo dek keluarga awak. Batua, Fred. Tapi sasuai dengan ambo kecekan tadi tu, awak kalau ndak ado kegiatan awak di situ, Fred, yo lah sio-sio sajo jadinyo. Sio-sio baa lo. Atau angku gara-gara si, ya, namo yang cewek yang apo tu? Hah? Si Zahara, sia? Sahara. Ha, jan gara-gara itu lo ndak mau marantau, ndak barek ati maningganyo ndak? Ha? Bukan. Mano, Wak? Astaga. Kasih tahu. Ayo, Dek, apo duduk, Dek, eh? Dek, buliah, Dek? Rancak cewek tu, nak. Boleh kenalan, Dek? Maaf, Da. Tampek ko alah ado kawan awak ka tibo. Sombong bana cewek tu. Seperti itu, Fred. Kalau ndak ado kegiatan yang awak karajoan di situ, ya, sia-sia. Ado apo, Fred? Memang kito di siko nak mambayia. Dan sosok rancak lo gayanyo. Apo, cek, Bang? Di gaya diak tu sosok rancak, emang di siko kami nak mambayia? Emang kami siko perai? Sabanta. Masalah entah, Bang. Baa kecek diak? Eh, maaf, Pak. Jan macam-macam. Ampun, Bang, ampun. Ko ndak urusan ang doh. Iyo, Bang, iyo, Bang. Iyo, Bang, ampun, Bang. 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 Hei, ang baduo bubar di siko. Iyo, Bang, iyo, Bang. Iyo, Bang. Lengek ang tu, Den. Jan galak-galak. Ado lumpuah tu, Den. Urusan ang alun salasai, Den, doh. Salasai urusan awak dulu. Eh, urang baru tibo di siko. Mangareh-ngareh ngecek. Apo masalah? Diam, Bang. Aden ndak ado urusan jo ang doh. Aden jo paja ko urusan. Apo ilang, ha? Ndak malu lah, urang banyak mancaliak. Awak lah kadang-kadang maniko ribuik taruih, se ndak ado guno. Utang kito. Aden sabalun pacah kapalo ang, alun salasai, alun sanang ati den doh. Eh, eh, ang bagak ang se nan caliak. Bagak urang tu nan datang. Eh. Kareh ah. Kareh ah. Gadang udah nang baduo ko. karajo surang. Den nampai ang lah. Ang sangko baju kan nampai. Eh. Tanang, tanang. Ndak ado guno ribuik di siko tu. Urang rami mancaliak. Kalau ka iyo jo ang, kalua. Kalua. Bos, terkait tingginya permintaan pasar masalah split dan material koral, kayaknya kita harus lebih ditingkatkan lagi produksinya, Bos. Oke. Ya. Kalau untuk material yang permintaan Pak Bagas, ya, produksi pabrik kita memang sedang berjalan. Tapi untuk ready stock barang kita juga ada beberapa tumpukan, termasuk di situ ada 1.000 ton. Juga di Ko den tahu, ko gerakan Katik Rajo Lelo ko. Ada apa, Bos? Oh, nggak apa-apa, Mas. Mak, tolong agiah kami jalan, Mak. Apo mukasuik Mamak maambek jalan kami ka iko? Den pingin tahu sia guru ang. Apo urusan Mamak mananyo sia guru kami? Indak paralu ang tahu apo urusan den mananyo ang, den batanyo ka ang, sia guru ang. Tolong, Mak. Kami cuma pengen lewat. Kami ndak ado urusan samo Mamak, Mak. Jan alangi kami lewat, Mak. Mak, tolong, Mak. Jan bian kami basikap kasar ka Mamak sasudahnyo. Kami cuma pengen lewat, Mak. Aden pingin tahu jawek kecek den, sia guru ang. Oke lah, Mak. Den batanyo ka ang, sia guru ang? Sia guru ang? Apo urusan Mamak, Mak? Mananyo sia guru ambo? Ang sampaian ka Katik Rajo Lelo, iko Rajo Bujang Itam. Ang lai namuah jadi anak murid den. Den tunjuakan ang untuak mangalan paja tadi. Serius Mak ko? Kalau Amak serius, ambo namuah jadi murid Amak. Mak, Mak, Mak. Awak ciek, Mak, anak murid Mak. Ciek anak murid Mak. Mak, ambo ciek, Mak. Woi, sanak! Dima Rajo Bujang Hitam? Sampai kini tu ka itu jo manga, dari ketek sampai gadang itu ka itu jo karajo wak. Cari hobi yang lain, gai. Bacakak-bacakak panjang aja. Wak caliak ko ah. Wak ngenek dak ado bacakak doh, gadang dak ado bacakak doh. Ha, urang sayang ka wak, mode tu. Apo kau caliak ka den? Gara-gara ang, iduik den jadi ancua. Musuh terbesar ang tu bukan urang lain, tapi diri ang sendiri.